Merhaba, 18. Uluslararası Film Kadın Filmleri Festivali'ne hoş geldiniz. Bugün Caroline Emery ile birlikteyiz, Kırlangıçların yönetmeni. Damla da bize çeviri yapacak. Sorularınız varsa Facebook yorum kısmına yazabilirsiniz. Biz buradan ileteceğiz Caroline'e. Önce ben, belki filmle ilgili öncesinde bir şey söylemek ister Caroline, önce ben bir şey sormak istiyorum. Filmde iki kadının kişisel hikayesini izliyoruz. Film yapma süreci onun için nasıl geçti? Bunu ifade etmesi e, biraz zor olabilir, öyle tahmin ediyorum. Nasıl geçti onun için film yapma süreci? Biraz bize bahseder mi bununla ilgili? Alors, bonjour à tous et à toutes. Nous avons aujourd'hui Caroline avec nous qui a fait Les Hirondelles, le film Les Hirondelles. Pour commencer, avant de recevoir les questions, moi je voudrais poser une question à Caroline. Le film nous raconte l'histoire personnelle de deux femmes et il s'agit des processus assez difficiles à filmer, difficiles à raconter en général, à aborder. Comment vous vous êtes débrouillé pour le faire? Comment vous l'avez vécu pendant le tournage? Vous êtes en muet. Il va falloir, je t'en prie. Voilà. Donc, donc moi, j'ai en fait, donc Nasrine était la babysitter de mes enfants quand j'ai habité en Iran. Ben İran'da yaşadığım sırada Nesrin benim çocuklarımın babysitting'ini yapıyordu. Çocuklara bakıyordu. Voilà. Mais çok arkadaşı pardon. On est devenus très amis. Çok yakın arkadaş olduk. Voilà. Et un an après qu'elle travaille chez moi, elle m'a raconté son histoire dans la cuisine, un jour dans la cuisine. Benim yanımda çalıştığı sırada bir sene oluyordu ki bana hikayesini anlattı mutfaktayken. Voilà. Et moi, je lui ai raconté mon histoire. Ben de ona kendi hikayemi anlattım. Et à partir de là, j'ai eu envie de faire un film. Ça m'a donné le courage de faire le film. Ve oradan hareketle o filmi yapma cesareti buldum kendimde. Voilà, je lui ai demandé et elle a dit je suis d'accord que tu fasses le film sur mon histoire et tout, si toi aussi tu racontes ton histoire. Sordum, izin istedim ondan. Eğer kendi hikayeni de anlatacaksan benim hikayemi anlatabilirsin dedi bana. Voilà. Et donc, après, on a commencé à travailler, donc à faire des repérages, à préparer son interview. Çalışmaya başladık birlikte. Onun söyleşisini gerçekleştirmekle başladım. Çeşitli yerler seçtik. Voilà, je savais dès le départ que je voulais faire des dessins avec. Başından itibaren yanında resim yapmak istediğimi, bu işi resimle birleştirmek istediğimi biliyordum. Voilà, parce que tous mes films commencent par une envie de dessiner. Çünkü bütün filmlerim zaten bir resim yapma isteğiyle başlıyor. Voilà. Et après, donc on a tourné bon, avec des amis iraniens. Ça a été un peu compliqué bref, parce que là-bas, c'est pas facile. Sonra İranlı arkadaşlarımızla film çekmeye başladık. Orada izinleri almak vesaire çok kolay değil, daha komplike. Et sinon, pendant que je faisais le film, donc moi j'ai filmé, j'ai dessiné, j'ai monté en même temps. Filmi yaptığım sırada bir yandan resim yapıyordum, bir yandan çekim yapıyorduk, bir yandan filmi hazırlıyordum. Et ça a duré plusieurs années. Birkaç yıl sürdü. Et j'avoue que quand j'étais en train de le faire, justement, vu le sujet, des fois, je me disais oh, j'aurais jamais dû le faire parce que je suis toujours dans ce sujet-là et j'oublie pas et c'était un peu difficile. Ve bütün film süreci boyunca da aslında benim için çok zor oldu. Hep kendi kendime ya acaba yapmasa mıydım bu işi dedim. Çünkü hep bu konu üzerine tekrar tekrar kafa yormak zorunda kalıyordum. Aklımdan çıkmıyordu. Benim için unutulması komplike bir şey haline geldi. Voilà, je me disais que peut-être si j'étais pas en train de faire ce film, je penserais moins à cette histoire. Belki bu filmi yapmasaydım bu hikayeyi daha az düşünürdüm diyordum kendime. Mais avec du recul, maintenant que le film est fini, je ne regrette pas. Vas-y. Ama şimdi böyle geriye bir adım atıp da bakınca
pişman değilim. İyi ki filmi yapmışım diyorum. Et je conseillerais à n'importe qui a une histoire difficile à vivre, enfin qui peut être une histoire de viol, ou une histoire de torture, ou une histoire de violence, enfin voilà, je lui conseillerais de faire un dessin, un film, un livre, enfin de la musique ou je sais pas quoi là-dessus. Ve bu hayatta bu tip zor bir deneyim yaşamış, böyle bir tecrübe başına gelmiş. Bu tecavüz olabilir, şiddet görmek olabilir veya işte daha başka bir şey olabilir. Mutlaka üzerine bir şey yapmasını öneririm. Resim yapmasını, film çekmesini, müzik yapmasını vesaire. Çünkü işe yarıyor. Parce qu'en fait, maintenant, quand je pense à mon histoire, je pense plus aux images du film qu'aux vraies images. C'est comme si que les vraies images étaient parties dans un espèce de brouillard. Et je pense plus aux images du film qui sont quand même plus agréables. Çünkü şimdi geri dönüp de filmi düşündüğümde, filme baktığımda gerçek anılarımdaki imajlardansa, görüntülerdense filmin görüntüleri geliyor aklıma. Ve şeyi tamamen değiştirdi. Bağlamı değiştirmiş oldu böylece. Voilà, je crois que j'ai répondu à la question. Sanırım soruya cevap verdim. Ah, je l'entends pas. Sessizdeyiz. Ülkü. Pardon. Peki iyi geldi mi filmi yapmak, yani bütün o süreç içinde daha iyi her iki kadın için, yani muhtemelen hala iletişimdelerdir diye düşünüyorum. İyi geldi mi filmi yapmak? Je pense que vous êtes toujours en contact avec Nesrine aussi. Alors, est-ce que ça vous avait fait du bien à toutes les deux femmes, à vous aussi bien qu'à Nesrine? Est-ce que ça a fait du bien le film? Moi, je pense, oui. Nasrine aussi, je pense. Mais Nasrine, elle n'a pas travaillé dessus pendant plusieurs années. Donc, mais on est toujours en contact. On est très grandes amies. Elle est venue en janvier dernier à Istanbul. Enfin, voilà, on s'appelle très souvent et tout. Et elle, en juin l'année dernière, il y a la première à Paris, une projection. Donc là, on l'a invitée, elle est venue et tout. Et donc, c'est la première fois. Enfin, elle avait déjà vu le film en petit sur un ordinateur, mais là, elle l'a vu avec 90 personnes dans la salle. Et ça a été un choc pour elle. Ouais, ça a été très dur. Voilà. Mais après, maintenant, elle ne regrette pas. Elle ne me dit pas, cache-le. Nesrin film üzerinde senelerce çalışmadı. Senelerce daha çok ben çalıştım. Hala görüşüyoruz. Çok samimi arkadaşız. En son kışın İstanbul'daydı. Fakat filmin üzerinde benim kadar bir mesai harcamadı. Geçen sene Haziran ayında filmin premieri yapıldığında Fransa'ya geldi. Orada filmi izledi. Fakat daha önceden aslında filmi bilgisayarda izlemişti. Ama tabii bir salonda 90 kişiyle birlikte izlemek aynı şeyi yapmıyor. Yani o salonun içinde onun için çok zor oldu. Zor bir deneyim yaşadı. Fakat hala çok samimi arkadaşız. Görüşmeye devam ediyoruz. Hep birbirimizi arıyoruz. Peki filmin yani nasıl tepkiler aldı film izleyenlerden? Nasıl? Quelle réaction a reçu le film? Quel type de réaction a reçu le film des spectateurs? De la part des spectateurs. Ce film-là, donc, il est passé à Paris, bon, une fois pour une première. Et il y a une toute petite projection en Bretagne. Et il y a eu en octobre à Montreuil, donc à côté de Paris, une exposition film avec mon premier film qui est passé d'ailleurs au Festival Film Mort en 2018, qui s'appelait Tire-Langue, qui est juste un très grand dessin. Et donc, il y avait le premier film Tire-Langue et les dessins, donc 30 mètres de dessin. Et dans une autre salle, il y avait le film Des hirondelles avec plusieurs dessins qui ont servi à faire le film. Et là, les réactions... Attends, oui. Pardon. Pardon, excusez-moi. Film 90 kişiye gösterildi. Paris'te bir premier yapıldı. Ardından Bretagne'da gösterildi. Sonra Paris banliyösünde, Montreuil'de, Paris'e çok yakın bir yerde bir sergi kapsamında gösterildi. Benim Filmora 2018 yılında dahil olan Tire-Langue diye bir eserim vardı. Onun resim 30 metrelik bir resmi var. 30 metrelik resimle birlikte
film de gösterildi ve sergilendi. Genel olarak tepkilerse şöyleydi. Voilà. Et donc, les premières réactions, enfin les réactions en général, la plus belle réaction de ce film, c'est qu'il y a beaucoup de gens, enfin des femmes et des hommes d'ailleurs des fois, qui me racontent qu'en fait, eux aussi, il leur est arrivé la même histoire. C'est sûr que ce film n'est pas... Donc, il fait beaucoup parler, ce film. Il fait parler des gens à qui est arrivée la même histoire. Et ça, je trouve ça super. Bu filmin en önemli, en büyük ve en genel aldığı tepki kadınların ve bazı erkeklerin de gelip aynı şeyi yaşadıklarını dile getirmeleri oldu. Bu filmin bence en büyük ve önemli özelliği de bu. Film konuşmayı sağlıyor. Bundan bahsetmeyi sağlıyor. Buna olanak veriyor. Voilà. Donc, par exemple, à Paris, dans la salle où on était 90, il y a au moins 12 personnes à qui c'est arrivé. C'est un peu beaucoup, quoi. Mais, Paris'teki salonda en az 10 kişi vardı bunu yaşamış olan filmin premierinde. %10'dan fazla bir oran. Voilà. Ben bir soru görmüyorum şu anda. Benim soracaklarım bu kadar ya da söyleyeceklerim. Kendisi bir şey eklemek istiyor mu? Vous voulez rajouter quelque chose? Parce que pour l'instant, il n'y a pas de questions. Ben, moi, je voulais déjà remercier le Festival Film Mort aussi d'avoir choisi ce film, parce que ce film, je l'ai envoyé à beaucoup de festivals. Et il est toujours refusé. Et je pense que ce qui dérange, c'est... je pense que déjà, les festivals en général sont plutôt masculins. Et ce qui dérange aussi dans ce film, ce qui est étonnant, c'est que c'est pas un film... C'est un film où on est très mal à un moment. Et après, on revient dans la joie. Enfin, c'est pas un film sordide, quoi, trop misérabiliste et... Filmin Et du coup, ça dérange, ça. Ça dérange parce que comme pour les médias, quand on parle de quelque chose de très dur, il faut absolument en parler en disant c'est très dur. Oui, c'est très dur, mais moi, j'avais besoin de... De toute façon, dans la vie, pour s'en sortir, tu es obligé de penser aux choses bien, sinon, voilà. Ben öncelikle Filmor'a teşekkür etmek istiyorum kabul ettiği için filmi göstermeyi. Filmi birçok festivale yolladım ama çoğundan red geldi. Bir kere çoğu festival zaten maskülinist olduğu için bence otomatik olarak bir red var. Bir de insanlar genel olarak filmden daha karamsarlık bekliyor. Oysa ki film yani karamsar bir şey anlatıyor, belki kötü bir şey anlatıyor ama film karamsar değil. Film hayatın akışına dahil oluyor ve gülümseyerek bitiyor. Yani film kötü bitmediği için de bence bir yandan rahatsız edici olabiliyor insanlar için. Çok teşekkür ederiz. İyi ki hikayesini ya da işte Nesrin hikayesini de anlatmış. Biz de izledik. Teşekkür ederiz. Merci beaucoup pour avoir raconté votre histoire à vous et l'histoire de Nesrin aussi. Merci. Donc, il n'y a pas d'autres questions? Pour l'instant, non. Bon, ouais, je sais pas. Sinon, même le festival de Créteil de films de femmes ne l'a pas pris, étonnamment. Il avait pris mon premier film, mais pas celui-là. Şaşırtıcı olarak Kretey'deki Kadın Filmleri Festivali örneğin almadı. Filmi kabul etmedi. Oysa ki ilk filmimi almışlardı. Bunu almadılar. Neden bilmiyorum. Et voilà, je vais essayer de faire les expos films parce que c'est un système qui a vraiment bien marché, quoi. Sergi ve film gösterimi sistemine dönmek, o sistemi benimsemek istiyorum. Çünkü iyi çalışan bir sistem oldu şimdiye kadar. Avec les dessins, avec les peintures. Resimlerle birlikte, resimler eşliğinde. Peki, teşekkür ederiz bize vakit ayırdığı için. Sana da çok teşekkürler Merci Damla. beaucoup. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Au revoir. Merci. Au revoir.